到时候还不别说一下，到时候这个抬起来的。嗯。到时候这个罩子要抬起来的。你再说这个罩子。The cover will lift up. 这里有个孔。Yeah, lift up then to this bolt. 最起码得有。差不多这么高吧。我根据它实际情况来调。You can adjust by your actual situation. 那你下面开关。我现在上电嘛。上电以后，这里不是有一个。Power on, then. 这是皮带机。Belt power. Adjust the speed. 正常的话，这速度要慢一点，速度大概。Normally, the speed is slow. Not fast. The temperature you can set to 120. 有点松，这可能会有点松，它有点松，就是因为它热了以后啊，它可能会变紧，所以说这个后面再调。At the beginning, the belt will be loose because when the heating it will tight. 然后这个就是加热嘛，加热和这个风机是要同时开的。Heating and the fan. Power on at the same time. 现在在加热。你设的话，正常120度嘛。Normally 120 degrees. 按下这个 set 键。Set. First set. 然后可以调到往下调嘛。120. Okay. Set again. 正常速度大约是这个速度。这个网这边可能比较重一点。Normally the speed like this. 慢一点，稍微慢一点，大概差不多一个速度。Slow is better. 可以了吧？